Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, хӕдтулгӕ чи адавта, ахӕм нӕлгоймаджы. Пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбадзырдта Мӕздӕджы районы Павлодольскӕйы станицӕйы цӕрӕг. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йын йӕ фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕ Volkswagen, зӕгъгӕ, адавтой, йӕхӕдӕг хӕдзары куы нӕ уыд, уӕд. Давды тыххӕй базыдта, фӕстӕмӕ хӕдзармӕ куы сыздӕхт, уӕд. Знаггадгӕнӕг разынд Павлодольскӕйы станицӕйы дыууыназдзыд цӕрӕг. Раздӕр ма ахст чи уыд, ахӕм. Йӕ аххосыл басаст. Закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ хӕдтулгӕтӕ гомӕй цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр ма уадзой. Госавтоинспекция Московского района рекомендует владельцам транспортных средств не оставлять в машине ключи, не оставлять документы, не оставлять свои транспортные средства без присмотра. Когда оставляете машину, обращайте внимание, все ли окна в машине закрыты, все ли двери закрыты. Не провоцируйте правонарушителей для совершения преступления в отношении вас и против вашего имущества.